Gaza ni bunge ya kaunti Meru ndiro tunywene twa Meru na Kenya baba ingi kaitenda kana bwetera nende ni ntuku ya Jumatatu na Jumaine kona huria muthieyo ya mbari rikethira rikiuma nora senate ikethira kiita kumania ne ya mbari ikethira ikingata ngavana Kawira kana ya mucokia ringi ya ngavana wa kaunti ya Meru itana mbere kwana batwi wetwira maoni yaku eyuru ria arwaria roya thatu ro kwingata ngavana Meru Kawira Mwangaza kire mbunge ya senate yana tokudhuranite kirinteto chiweru thaithato Muswanda wa Ndengo kuchiria maoni mwanya kuma kiria kari na tongere nyuma ya kuoneka pakaita barua kwitigiro kuri Mandengo yu kiria aro siasa turolelia maitera ikitie ngavana Meru Kawira Mwangaza itira thatu kire mbunge ya senate akariba antere chiljembe sentru kuwa ngavana Kawira Mwangaza tiketwe senate nonto ni mwekurindi ni maitia yarai nayo akariba mbeuti enewe sikumenere mubunge wone kuthuka konjera ya kagaene miomponi ori na bwakari polichuti embe na wathipa kutheta ni wasistima Mwananetwa mathithio ni Purity Richard. Nyuma ya nteto kumbukati kwina muswanda yumweru mbungene yo kuinjile murimi wa Ndengo nende bakalasimika kuita barua mbere ya kuri Mandengo inende mbunge wa Tharaka Gitonga Murugara na ndibareanite na mantu ya muswanda yo bakiwa ate yo kuinjile murimi ende ni yotetheria murimi kumani na mabroka na uri Bandengo na we munini wa ngavana county ya Tharaka Nithi Nyaga Musiraidi na mbunge wa Mara Kareke Mbioki bawete batikuluki miswanda ire kuinjile murimi no ntubwankethi Sengenzi Antoni Kathenya ena ripoti Muswada wa mawatho majeru makurungamiro rimi Bwandengo nuletete mwanki munene gatigati ka rimi nyuma ya kwirikana ati muswada uju wa senate wa Kitui eno kuambua na ulolekite gwituka bunge ya senate na liwelekere bunge nene ulendekithia rimi bonde Bandengo kujukia license akethirwa ati ugu ulekagwa twatina license eno hale silingi milioni 1 mubungu wa Tharaka Gitonga Murugara leu ni umwiriti na kwelithia ati miari eno ni ya urongo na itina umanobweko gutie gento taiku kiandikitwe Taifa Leo na antu ba social media bathukia bakira muno ibwega menyitheti antu kada bele no ona clause 9 yenu bakugweta etikuga mantu tamu otherwise bobu no rongo bakuga muremi ari Mandengo atena license akaringwa faini ya milioni 1 gutie gento taiku sheria niti kuga ugo isheria cia senate tinthuku muno lakini kwenda guchubwa kairi kaiguruthwa ibwa buruburu nkeruki in National Assembly Murugara ruga moronto wa muswada uju ni kurona mabroka na biashara bala bathite na mbere kuthukia urimi na biashara ya Ndengo muntu wonde ura akegwa akiendia Ndengo akegwa ge process Ndengo kala kiruta wira yingi ya Ndengo mu biashara kana wira chinge no mwanka anenkero license i county government utionto kwendia Ndengo mbinge muno scale nene utena license yeno na wona wachiendia utena license uirwe kotini uthitangwo no gwatwe negocha ukarea faini ya milioni 1 itaukaruka milioni 1 kana uthi jela utaukaruka miaka 2 kana chichombe Murugara kiuga ati muswada uju urendekithia biashara bonde balaba kwendia Ndengo kujukia license na bwaremi kwendekithia kile thirikari ja county taremi Bandengo mutaratoro la batikali no silingi 1 mabisa ba uremi ba county bakirigagira kuthimejie kwandikithia remi baba tige ntoka kuga muremi ari Bandengo atena license na uti license kwenda kada ono ari Bandengo chiaku te registered gutie mtoka kuria ukendia Ndengo chiaku wega bukwageri lakini utethio boke gwobukenenkero antu baba kuri Bandengo wegutine ngono tutie mtokwiye gitumiga kwandikithia register mu member ikaingo tumenya nigo Gitonga Murugari kuri Bandengo
kabenyana kurima ndengu na orongi na kurima ndengu. Murugara kiugaga bunge-ini nene bakathithire ugaruku muswada uju ilo kuongera kigina kia Ndengu Fund ila kugeka guna nene arimi bandengu balia bakethura beandikithitie kumagu bantu bamonthe baria ndeni tukotwe machuba lakini ni gota umwe bari mandengu na mujumbe wa Tharaka nkeigwa nkerwira gintu gigetwa Ndengu Fund mbeca irika igwithirikari cia gutetheria antu baba kurima ndengu tabura twina coffee sherry fund, twina tea fund, twina pombe ona sugar cane yani miwa na inya tuli na baba bakurima pyrethrum na ambi pombe bena fund yago. Aitho kagita gaka atongore bangi ba county ya Tharaka Nithi ilo mubungu wa Mara Kareke Mbiuki na munini wa gavana Nyaga Muisiraeli ni baleganite na muswada uju. Kareke Mbiuki akiuga muswada uju getukua ukarete thina nyingi ta ile jaretirwe ni muswada wa kigina ulo atumire imwana bia Gen Z kuthithia maandamano na kuithukira bunge nene. We have seen it. Tumepitia maneno huko sogeuye Ndengu na Ndengu ipige taxed mabaya watakuti no kwa sababu watu wetu we cannot tax flops kanawera tuba ngabakata kusabokea Ndengu angokenda kwa nakao kali akao wote angaleve issues to religion that we are here to listen to the people and what the people want. Munini wa gavana na Nyaga Muisiraeli akiuga bote thirikari ya kaunti batikira ikwazo ile ikaingira arimi kurima kila bakwenda. Hatutaki wakulima wetu wapigwe kodi ama fine ya ukulima wa ndengu. Sisi kama serikali ya kaunti tumepea wakulima wetu free way to farm anywhere, do everything. Kwa sababu nimwambie hii vitu ikiendelea kwenda parliament na vitu inakuwa sheria. Utaona hata wakulima wa ng'ombe tunawekewa restrictions. Kuma mji munene wa Nairobi, Mbeta Anthony, Rangi wa Kathenya. Akari intere cia Tharaka ni baithukirite muswanda yumwore yu Ndengu bakiwa yo bainyile boya arimi kari baba wite bangi bo beraira urimi buki bo Ndengu wikuria nara nende bo wite wikiro kwa mwatho ya kwa bekira mugengena yu nene kire urimi bubo obata bo Ndengu. Paul Wakabithi aina ripoti. Muswanda wa kimara kia Ndengu ragombete gukurukwa imbunge asinite ati gwakira murimi wa Ndengu abatiri kwibandikithia na thirikari akaunti kurunga barua ya kurima Ndengu ino. Ara murimi akibandikithia no mwankane nkanire rito riake ara hatwire na mugana wa munda wake na nkuruki murimi uyu na batiri kwandikithia akarima Ndengu muthemba uriku ikuringana na muswanda uyu ati ura kauna mawatho amakathucirwe tagaria ria gwatho ara gwatu nite mawatho mamagatumira kibungo kia mianka nchera kana baina ya chiringi milioni 1 nonto borende bombete gukujiria anene arimi mono nterino Tharaka nditora kwambe to biringinia chakothi wa mbura ndo antakatherwa kiembe tindi aria mbomere tintena gutintia ndienda kuria na tatu karongira Ndengu goti na ito kurima na rira Kenyatta ari kutotarongagira goti ndia koya ira gwatorongira goti ikegate matorongira Ndengu goti tukarima Ndengu yusiri no tigo karungo goti na boka mwero agu mbukanya ja ugogu tutirongira Ndengu goti turetire makagwa inda bara tugoria ikarende muju ato torie itatagwa no mwere gwe ari akogwe jinto atigwa gwakura kai tikole mwana ngomba kaka taya mami kogwe atakwaria na we no thikeretie hare tutire mogu hatoka ikwa ni tani onkada ikwa ndema ikanya na jonkarema ndambo yeranda ike Ndengu nigo nkaingirwa kurima Ndengu ntietethia nonto kuria na kunyu Ndengu kuthomithia Ndengu ende ntime ya gwitethia enda ntoba kwa rimwe ndwinyire twebotire ginya ndu twebotete no amana ende gotiebu togethethia bong'e nonto ene no bato kenda kuruthu buto karuthu akiuria muswanda uyu gumbe kurithirio ringi nagu ngario gungwaria nde kagira mbaria ku aguno athoma mukaere ibachokere batoreitherie ito araitherua no gwo tagatani na ndiko makia kuruthano ono kubutende kuthura ntikinya nini Ndengu abatori matuchwe anto beto batuicwire beye mbega ira tumba gutetheka niogo reitheria bwega na
bageto bagiranto ni abarere kwa Murungu akabaruma. Oyimu biashara wa Ndengu thokoni ya Gatunga. Amerika nite chigo twa biashara tumaingithia na ikegwa ibu mubomo muno kuingithia mawatho mamu. Nonto na murimi kugera kumwereithia manto tamamu ende ikegwa ina thina mono nonto wana bei no chirio ko bei irinde goro mono. Nkiripotera Uru TV kumantere Chitharaka mbito wa Paul Gwakabithe kuma utumiri boboe bobisi weta wandekani botiko thiata mitaratara ya katiba na kwairia kaunti ya Meru itiyo demo ya mathitangwa ira gavana wa Meru Kawira Mwangaza semaniti ayo kiri mbunge ya Senate na renendi kwamba tu Senate tu ntweni kiri gavana Kawira Mwangaza ntukwa Jumatatu na Jumaine yiyite Kawira akalasimika kuthambiria tore ya wedding kiri mbunge ya Senate moka ni mweti na utumurikira maiti ira yere ukinyinya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kiri mbunge ya Senate kuma mbere. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na mbunge ya kaunti ya Meru tiageni methone ja mbunge ya Senate kiritindera kwebaniria opici na gukurukira impeachment. Nyuma ya mbunge ya Meru gukurukia musanda jo kweberia gavana Kawira Mwangaza riri ni igerekirire ja 5 na reja 3 kiri Senate. Ria mbere riari mweri wa Novemba mwaka jo 2022 ararwaria ru rwikitwe mbunge ni MCA wa Bogeta West DMK Kiogora. To move a motion for the impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, for 1, gross violation of the Constitution of Kenya 2010, gross violation of national and county laws, 3, gross abuse of office, and 4, gross misconduct. Kuringana na rwaria ru jaza ni jamoja maitejera Gavana Kawira Mwangaza aringithana wanajo bumwe bwari kuandika ndugu ciawe kuwejana ite ati thingatirite watho kubutana ngugine gutena mutaratara na kinya kurega gutia ndongi mwanya cia kaunti. Bunge bwari kuthura mwene ta patron wa Meru Youth Service kanya gatigati bene. Bunge ni kuthura Rufus Miritija mwandiki munene wa thirikari ya kaunti ya Meru ati kurukirite kiri mbunge ya Meru. Bunge bwari kuthura na twanyene to thirikari ati kuthingatira mawatho jo andikani kuandikira ariti ngugi barabarene jakaria bathoko na kinya kwa the sub county na ward admin bandike egeri mishemanio ya mwingi. Bunge ni kurega kuthingatira watho bokoti na kubuta ariti ngugi ati kuthingatira watho na kinya kujira kugondokera kuuya na kwaga gutia atongeria bangi joria wari minister wa urimi Mithika Linturi, Senator Kathuri Murungi, mbunge ya Meru na kinya atongeria bakanisa ya Catholic. Mbunge ya Senate na iratwa kamiti ya masenete 11 iria tongeretwe ni Senator wa Kakamega Boni Khalwale iria nyuma ikarobiu itukone begitare thigonku ironokia gavana uju nyuma ya karikariu kuragia gokiri gandari kahinkai o kaire mwaka muthiru kwa mweri wa 10 mbunge ya Meru irakurukia rwaria rungi rokweberia gavana Kawira kagitene kau na rwaria ru roikwa mbunge ni MCA wa Mitungu Evans Mawira Karia. Count number 1, misappropriation and misuse of county resources. The governor has grossly violated, among others, Articles 10, 73, 201, 226, 227, and 230 of the Constitution, Sections 8, 12, 13, 16, 17, and 35 of the Leadership and Integrity Act 2012, Sections 55 and 66 of the Public Procurement and Asset Disposal Act 2015, and Sections 45, Subsection 2 and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Na jomaitia jare mugwanja. Bwambere bwari winyangia na utumiri bobo ibo kigina gya county, bwajaire kimenyano na wagibo mitugo emega, bwaja thatu thanga kuruma na kugia atongeria bangi. Bwajana waandikani giutatina watho na kuzukia ngugiti ciawe thirikarine, bwaja 5 kurega kwathikira koti, bwaja 6 kwa barabara ya mwingiri tora mwene na bo mugwanja kurega kwathikira mbunge ya kaunti ya Meru. Nyuma ya gukuruka mbunge ni ya Meru rwari ruru iroikiriwe mbunge ni ya Senate aria okaire mbunge ya Senate yonokeria gavana uju na nandi araturi mwaka juju mathina ja gavana uju ije kachati ya kuthira. Mweri muthiru ikurari na ndo arijire itongeretwe ni MCA wa Korotwa urano we munini wa mutongerio baraba ingi no zipora kinyaka na ZK. Rwari wa mbere rwari ya maiti jaire aki na joni utumiri bobo ebo bisi no utumiri botiagirite bo kigina gya county. Governor of Meru, as despite previous impeachment processes and warnings from the Senate, persistent in discreditable acts and singularly and collectively
amount to 1, gross violation of the Constitution, 2, gross violation of the various national and county laws, and 3, abuse of office. Inya kwithira governor county assembly Meru ni muikitie senate kana ni muingatite otongeriene maita jaire woni ndona kambeje okaire nontu mweya agwata wa maita jonde jara akeia mwamba akaia narua agwata wa aia rojo akagwatwa aia ukia akagwatwa gutithera kwina limit ya mwamba kana muntu mweya magita ja kuthita rwaria ruru irwarungikiro ikoti na mugambithania munene wa Meru Linus Kassan endekithia ruthikiro injuri ncheke ende nteto yu cia kuba nyuma ya ntuku inkai muswanda jongi jwaretwo ZK yokaire naju juri na maite jathatu na kuringana naju gavana Kawira ari na maite jathatu naju ni kuna katiba na mawatho jangi kwagira giti kia gavana gitio no tumiri butiagiribo OBC. Gross violation of the Constitution, 2, gross violation of any other law, 3, gross misconduct, and 4, abuse of office. Mwanya jorwaria ro thai na ndoria iwingi chionde ni ati thai maitia dijama kaimono ntuku yagoro mbunge ya Senate nirekire gikaro na gwitikaniria ati igamba riri rikathikirwo nyumba yonthe kiragieteri ni mpumi cia igamba riri rikathikirwo ntuku ya Jumatatu na ntuku ya Jumaine twitite. And at this time would also want to express our sincere support to our sister, Governor Kawira Mwangaza, who was not able to be here today because of the impeachment that she's going through right now, and she has to prepare for Monday and Tuesday. We hope that she sails through, and that should not dissuade other women who want to run for the seat of governor. So Morgan Muti, Garo ya Siasa, Weru TV. Akaribu wondia njembe centro ne basumirite kumanere kundi kirake aririe so kuyikanga bana Kawira Mwangaza bakiwe kundi kiu ibe kuruma baiswaira bawete Kawira te kwengono ntune mwekuru ende nimeye yaraje twikite ntabareko enayo Meru kundi ki kiwete kwethwa Kawira na meje te kuwati ni mwekuru na bati kurekerwa. Na waomba senators Sifuna na kuomba Sifuna wacheni mama abaki pale pale amalize miaka 5. Nyuma ya ekuru barabatura Nairobi bakuma kaunti ya Meru kwithro bakithetera gavana Kawira Mwangaza na kuria Senate ni bethro bakimono kia gikarangoni kia bithatu kirakirigiri kwarirwa kiumia twitite bamwe ba ekuru kuma wodi ni anjia gicione kia ubunge kia Gembe Central ni basiumirite kumeneria ekuru ba na kuwa bate kumenya mathina ya ramu Meru rori kaunti ni ya Meru okulukira utongerere bwa mama na ati bate kwengata mama nontu ni mwekuru indi ni uritingwe webo thuku ngavana Sakaja bo ba Nairobi bakuwa kaba utethia bo bate utethia no ntotera bakaya Meru kuringira kura baringa kura cio Nairobi ke ngavana wa Sakaja ko ivonge koro na koro ba ubore ina Nairobi na ubore ikenda bo ciethe bwe ba Meru ba buru bote ko ba Meru bwe ba Sakaja na bo bati koria no kwa Sakaja na bo akirira Meru no ntobo ko thene Meru bo ko barabara Meru bora karietiwa ibawere ni njenda tokorwera lakini wo ndunga miao nde mwekoro na tutokorwa na njenda ya wekuru ketha tukiro ya na wekuru nterwa na wekuru no ntorinya ni ndi mwekuru bila tukorwa na bio ni incompetence no nto wathani bo thuku bura tuonete kiri mwekuru yo governor especially oni onto ya onjia ntona maendeleo miaka elire thirite gavana weja maili 3 kiani neke kieto no kabati kaende no tuikeria manda buti ate bwanene nyange kuroba bakuya kuwa ikaba ba defend Kawira otibi bamenya bwa Meru bari ya Nairobi na batu na tutoria Meru batu nde tokari yange kuroteka kwende tukuthura Kawira twamuringire kura tumwendete muno na tuwirite muno tukiona yaka imwe kurombo tutethia lakini turejera kumenya Kawira atebwa pio Kawira nakana bakiaria ekurubani bakuria Senate buru bakonokia Kawira ringi yuni jowe muthia no ntumu Meru akutherenda ni wasia witina mbere kimya kielire kulukite kuma gavana ari utonyetine na Senate ndaboromba atere twebeleria ni mpange Meru batwe impanga Meru pio na tutegombana nio kaba Meru torienya totenga bana batwe tukasiatha tukaria twe metropolitan na tukabatoria totenga bana ketha no yo bomba tucokeria ketha botomba buru karande bwiberwe Meru kiao tugweyara mbere tugweyara yele na tugweyara ya thatu twiberwe ni kiao lo Senate na Kawira kuringana na watu kinyethetie kinya na ukwandha wetera
kathana ni nyambe so to ba tuete kanerio na ndo se kawera no to na trethete thine itare nene ndo ake tu basuisi atureta ira na yete mailita tu last le rare ko ni ndo aturetere anto barorwana itebira unangwa andaka cia ira orwa akeya ake nankana ira mbesa kianini atharani anto bagena kana mbesa bakindwo kaunangwa nyama iyo maoro kwa uathani bone butukuromba Senate tafadhali watuondolee huyu mama na tore wa mama tukaweru twekero ora twegero nyathire imwe kurunge kanonge lakini huyu mama atoke. Niara nkuluki pamenerete Mike Makarina na kumweta ya mtu wa kwithetera wengwa ati kuria mumiru na bari wetu mikiawe kwambiria kujika mama no ntoba munyinko yoki na kia milioni 10 ira MCS batengerete antoba mawathe kiri budget ira bakurukitie kienda iguna nacio wengwa. Makarina buru ethero areo kiu ni mtu ompara ate kuthetera mero na atena kiao na mero thine kiu kiawe akia kulukiritie mbere so twaromba kinya bau bakuba Makarina akiaria betha bakimenya Makarina mtu ompara karei Makarina na nkwere mpare ku na thina siwete cia usumbura batu turi antu bara baringira kura wetha tara iwete wenzako tafadhali reka na mero baritengo cio na barite kabera no tukabera buruto te omwenda mero Makarina na bonge tukucoka tukwire kiembanze tiera ukumerwe milioni 10 ya disability inko menya ibwa nto retere gukumela kengera no nto iwa ciatha cia munene on disability kendo menya kunyanyasa bangi itokomenya buru abanyanyasa icio citomete weta ku defend kawera kendo yoka cia mbesa ira Makarina itokomelete nke reportera Weru TV kumembe Bito Marion Karugi wa Kenywa Gikuma kinte tuno tukuona kanya gakonoka nchokerete na nteto ingi Kambuni yetu ya Rhino Mabati egwethete maguriko kugwithia kiri mabati jonthe. Kenero ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe za tile profile za Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile gauge 28 made. Ara maguricha gwete kuma magana jana na 745 wa kilomita, gauge 30 made kuma 680 na ndeni 625 for meter na gauge 30 glossy kuma 575 na ndeni 499 ake. Okenda mbeshe shia kushorere goro ya toye murangi turiongire na arua ukenere offers cietu nawe momero akiuga murojo na inchoni ukuruva mwato aja Rhino Mabati twethirwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nande na tutakuringa nthi turiongire industry yetu ya Rhino Mabati erere kithoka njire na amero gweta ruire kana turingire thimu namba 0729 628199 kana 0740 229609 weka order yaku ukareka ofa ya nusu mwaka egukuruka Ameru ndewerere mbere ng'ombe gekaragwa Rhino Mabati mabati jeto tokarie bieto Rhino Mabati do it best on top. Je, unatafuta hoteli tulivu ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na maili 7, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano, vyumba vya mikutano vya kisasa, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, camping na mahali pa watoto pa kuchezea, vyumba vya kulala vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au kongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Tuna ofa maalum ya bidhaa teule, burudani ya karaoke kutoka kwa Wanji the Songbird kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jioni na mengine mengi. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Bosco,
In Zari, nothing is certain. I don't think we'll ever be the same again. Will you survive the jealousy? Unajiona tajiri, eh? Zitaisha tu tuone utaringana pesa gani. The secrets. Ukiambia mtu yeyote boss. Nini uniambia Lona? The deception. The family. Will Nina survive long? How is this possible? The ultimate face-off. Zari continues weeknights at 8:30 on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163, GoTV channel 3. Bwana tuweta na mbere kurumira nteto chiwero da idatu. Bunge ya Seneti ikiriro kuringa kura kuonokia kana kuingatanga vanu wa Meru Kawira Mwangaza ntuko Jumaine ikundike niyo done geshumiretie kuromba maseneta bane ndibolele maiti era Kawira athitangi na wemo kwemwe na baya Meru wa muri bwena umana weru mutugikare aina nteto hii. Nyuma ya igoro mbunge ya Seneti gukurukia muswanda jo kuthikire gambare ngabana wa Meru Kawira Mwangaza bari senators bonthe na ndikundi kya niundo nigichumirite kugongeta karareu. Seneti tumechokeria katho no tubagwitikiria Seneti yonthe ikaranthiguru ithikiria kiriro kya Mumiru John tumeaka ire tukurira miaka iri tukunyamara na tukaigwa ibwega antu akiriro kiu gita kuthikirwo ni antu 11 Seneti yonthe ikare ituthikire turi Amiru. Kingi ni gikundi kiria gicumirite kuria senators baba guchwa kanya gatigati kana romwonkera ntuku iria ngabana Mwangaza akathikirwa iria ni ntuku ya Jumatatu na Jumaine kiumia twitite kwaraniria na kuthikira Meru kenda kagita karaba kethira bakigite gamba bethira bakigita nayo tabate kuendera kinya rutere ruriku taja maingere atukugitira Meru igamba turebagitira gamba na misinformation turegitira Meru igamba na mantu mo tutije ndene tiga mantu jau akija iketwe ne assembly tiga mathitango jau jaiketwe ne assembly ne romba yakwa senators bari shout to Ameru tonto muntu no wige kira twara ke moinyete tuantu ba Meru itwe tuije thina iria turite gukurukira ngabana ura twathurire na itukuromba manto ja Meru jajo kwena orito nangi ekagwa chubune chubuete toragwa ingi eritagwa antu bagatikwa bakanywa chubu. Mko na nafasi ya kutembea hapa Meru hata kama ni Jumapili, muangalie na msikize wa Meru wanasema nini, ili mkienda kukata kauli na kuangalia mambo ya Meru mtafanya kulingana na maoni na mambo ambayo mumeyapata hapa Meru. Nyebu antu ba Meru babu tegeni ntere ugumete wone town yenu era buri wone department rori one thoni function edro town buri mukone thoko ira kira itwaka mukone thoko ira kyaka koiba bangi kyale mere kyarunga mere kabo tio churia neki babu keja kudha babu mutura wone tumani futi jo mwetaira mukeja kudha babu mutura mwetaira murengeti bomenye beja kyanu irio na kwebange baleja na kwejange bagwitakio muthiene ni bakanukitie ngabana Kawira Mwangaza ate kumenerwo rarenga bana wa Mwekuru inde ne kadhalika kurita ngugiate nako timantu ja Mwekuru imantu ja kwithira Mwekuru eia akebairwo wathone Mwekuru athithia maweia watho butithara bukiura yatiri tukwenda kumenya nthiguru ije ethira kwi mawatho jara jabati kuthithwa kwi maweia ja arume kana maweia jaka kana muntu una watho nontu Mwekuru akambiria kwebairwa nontu na kwirwo Mwekuru ebanirwe na thina iu cia kwithira thaizi twathurire ngavana na riria twathura ngavana twathurire Mwekuru tukimenya Mwekuru itwanela gitalia lenge akirela seneti akiugaga alionero nontu Mwekuru ndienda kwela anto bonde tutekumonera nontu kinya Mwekuru akathithia makosa itwanete baba inge sana ibabungi bathithitie makosa kaeja Mwekuru we egitalia impeachment ile akinya ni kwa kinya antu ara kuthithia makosa nio njenda kandi kureterwa ku turenda kwira Meru atiri bukarita
bwekirwa kiondwene utewe na thina na madam governor untubora tukua katukua kuremo ikurita ngui nkiripotera ndeto cia weru riakwa rietwa ni Mutugi Kare. Akariba Kibulene Shauri Majengo Kiorimbo na Ntuririria kwene bumirite mubunge wa Daktari Kanywithi Mutunga ni barabara yakagaene wita Miomponi. Akaribabu wete Mutunga ture kuringa campaign na barabara inde kinyagadhrane kubwethwa ni twikite mpanga kiri atumiri bayo kuringana nure bwethitwe mukirimithika aina atatoi. Akariba Kibulene Shauri Majengo Kiorimba na Ntura ingire bathiurukirite wondi nembe utigania westi ibachumirite kutheta nonto bwa kiraba kwe ikuthukanga kwa barabara kuma kagaene wita Miomponi bakiwa ikirila kilomita 1 ate na utia ntere ingi thinene batu gatuthuri muno nonto bwa mwesimiwa wetu Mutunga na natuthuritie muno nonto njira yetu atwikire kilomita 1 lami kuma kagaene mwanka wa Kiaira ukeya kuma au batu twatianire na antu ba Mulika utuma Mulika ukinya Majengo kinya biashara cietu inya wina gintu utiumba wita kwendia Mulika barabara yetu iura yakareki ka ng'ombe aweri MP akarire na ara atende nya kumenya aya atunenkerega na kona ka watu turiti mno aweri MP let me tell you watu they want change, we want change nito kwenda batu nontu no ya kinina nako to turingara kelele nyeto twakuringira kelele mwanko twikira barabara yetu lami twitethia bikibiki kiumia kimwe bikibiki kwa makanika tukiriaria ntuko inkai bikibiki kuthuka ringi ndaka ciongo cia bikibiki utebio bakuona njira yetu toereo tukabwetherwa inya kuruitoremero ibo maende na alama toyorichio kuringana na bo kwina nteretia barabara imuthia yo Majengo na Kiorimba siete munda pio itweto arongo yuwa na torangu anjire debatire turera Mutungare atura njire u ndendo migale mikuma kaene mwaka boto undu Akiorimba nara ugia kwina Makiorimba ukina Makiorimba bigwija thamira antu bathamire utumba kugira buru eta maru yo goko itoje mbana njira ndonda kuri atire ingito Meru kai na tore kinyangari teme yakwe no kanya bikibiki teme yakwe mbura yekura miguru ya ira saindie na yengi saindie ngari chati mana yele imwe uchoka nyuma igetere enge yakuluka kenda enge yekuluka mwagoro mara yete nyana mimba kana kaumirara ngakwera mimaya na nyara nonto memuchiye bate harakia Mutunga wengwa atethura tari ambulance Mutunga no ko yakoromye muntu kagana ande kagana gatethia muntu lou teka binya to ategana to betheria njera muntu ko to kachelera ndera chiringi gana igana thayo kathawaye twere kuma mango waigwa kagaine mwankala miere ame hotethia na hata muntu atugete batu kumbabu wale nderi wale twene kateta kuthithia kibindi kama aka 15 yake twera mantu angambia nganobura tutanjire weta Mikindori tutanjire Mikindori tukenda tukinya Mulika tutanjire yake kenda tukinya Mulika ingeto ringakura katorokaro kitu weta atia Nkuruki bawite kinya thirikari county ya Meru ne bawithitia nene cibitari yetu ya mbeu ira ikinyite kiwango kia level 4 lakini ukiomita igaya dispensary gitumi kinya muntu ake ya utemo kwenya utumiro antu ao muntu ake akwethana thina ciawe ikwenda kumama cibitari ira atiumba kumama matayo ngo twekirirwe tonere mwangacia mweri uyu mwe thai tutiona weru thinira tugerekere nyayo ngo cibitari itwe twere ambulance ituthu matoka kiantu bena thina njira ikai changara ote biashara ebu ya chauri barabara imai yake iteri ote biashara ebu ya ojoro edolonka bo eta ekira customer bonde iboereteri ote biashara ko bwa chauri nyemwe runto moya okire atongeria bao njire yetu ni mwake laki bate bwithagia kenda boya kuromba nio kura na tutoriwe kethete bwithetwe kinya bukeya utekura tukayana tubareana na ushuru bwetu lakini tukumeana tax chetu chueta ya wananchi we want MCA MP wote wakuja watuambie ni wapi ushuru yetu unaenda wapi ntutuona maendeleo nturene ntekomeana atake yotwera kethera barabara ketheria yewe ko yotwera atubwitheria kou batu na atwere manto noora na ntwere gaira noora na no butokai kou nte na bwakora mheshimiwa kante komenyana atake yotwera kipindi genge na kethera ko bwamenya ko ya gutwera na kaibange ya atwere Nkiripotera Weru TV kuma Tiania Mbita wa Mukiri wa Mithika.
Akariba Luchuti Embe North ni baandamanite na kuinga barabara ya Ntobeto ite Mutuati kenda bathikiro na wikiro stima. Kariba bariwa kuma transformer yoeri kuthuka ni kaita na batura kwangaiga kiundune. Mubunge wonende Julius Itumunei yite na kubekira wiranete bakethira bakirikanwa. Dennis Mugendi na riboti. Banini na banene ya karibanture ya stingi wa karani Rosioti gishoneke obunge kia Igembe North baturite na kona mugambo juriju mweta ntigiri istima bakwenda kumakire mu bunge wa Julius Itumu tonto bare athira imeri kithomba ikurukite kuma transformer eje kuthuka na yagia mu mithondeki kwetu na stingi wa karani twarire mweri yo tano totona stima kumora stima cia thukire stima cia guthuka tukoringa report ofisine mheshimiwa Tinjei antu bara atutumire antu botwitia ana tukira otoleli kithira toleli kithira mita cia tonire ngesti niro nkori ni aki mheshimiwa Tinjei otuma antu botwitia ana kenda toleli stima na mongaru ale bakoyambia cietu igofira na tuna mieri 5 totoya stima ni akiloje transformer hiyo mheshimiwa Ntoru aki aturetera yo na ntukuyele na mheshimiwa Ntoru aki atotokera stima re Tinjei wewe hukuma ngwe kunia koreka tukaria keundu na miaka yonde aritwa ba ugenda kolelia bonde abe na njwero otewe njo kuma skuru eraingwa lo yabo kwenda turia twena rasta batu torua twenda buru elelia batu totithomo tuko onto waitwe yo mwagi embinge lakini batu tathira o mwagi no ntotembi na mwana thayo nto emose na kwenda ginya guciandikira ginya kauku otuko lakini tweria kiundune na tokona batwe endi nyantu kwenge ko muthaga waringiro na iya marione wa rungwa no ntokithogora stima muntu atekeringwa na iya na kirite Itumu oweta Itumu we mubunge to Igembe North toteo kwera tafadhali toteo kwera we yo twekere lazima we yo twekere ora kiongozi eto na totiari mwaka yo wendo atwekera tukwelenkana mno toto bana obisine tukaibu report tekinyana ko mheshimiwa batu atomura nyuma kiomi kemwe stima cietu kya gwetho itiragana twenda kuandamana mwanga tutobisine nye anene pio Itumu atore stima ao mwempieto akara kureta nombi na njira ya thimu tukiania nawe na mubunge Julius Itumu ariuga na igitwe makaya jaka ina nakubatungatira na ruwa mono stima igankana nturene iji burambo bakwa ma transform yone dhuki na ngwate report urukiru kuma kimtu to astani yantumirita message na leo tumira message unda forward ya Karengo na Karengo ro in charge stima mbele na kuita bunge na coact kana baka respond lakini bora mumba gwera kariba Luchuti na kariba Igembe North ndi that transformer isi daro ina challenge transformer ndio mona engine no yeye na nyuma itareka ika develop mechanical problem bora mumba ubera no kwenda kwenda okariria na transformer dhuka tugero immediately nonto bomba kuda bukuya report ile ofisi na kwa hoteli report ile ofisi ne lakini transform we na mweri yumungu kwerwa na temeri 5 lakini la bukoji antu mtu meabo mura cha maoni akalita maoni yake kulitayara kulita nani yake ya binadamu kulita maoni lakini kambu ya transform yachukulikirwa na antu bedo baino kari Dennis Mugendi Weru TV turene astingi wa karani Rosioti wandini antu betwe ya Kiongo Igembe North County ya Meru. Douglas Kanja urabendekithitu twika munene wa Boris Omweru na kinyite mbere ya nkiama ya kumuunga maori kenda mbire ngwe yawe kwa twika akulukwa Kanja akiaria na yanite mawira ne kathumba yaraka ingia ya wakanya kau na rona niite kurita ngwe nkuluki ya miaka 39 Boniface Mongera atio nkuluki gwikinyire mbere kamiti kuringanira yokaria bondene ya bunge nene ni nyabunge Senate bwana Douglas Kanja ororo tikanye kaijo polisi no kalitayari buru kwithirwa kiaria uma the whole truth and nothing but the truth. So help me God.
Bwana Kanja akeberia Nkanja igurutiwe bwawe na ugire na miaka 39 ari kirongini ro polisi na makinya jojo tongire bobwe gara jojo tumatomwa na jakonekana. I did a lot of reforms in the GSU to the extent that the unit, I did put it in a way that the entire unit remained mission ready at any time. We could be able to deploy within the shortest time possible. And this one can actually be confirmed, but by what happened in Dusit when in the year 2019, January, I remember, when our country was attacked by terrorists in the Riverside Drive down here. We were able to respond very, very quickly when the terrorists struck. Mubiri ba polisi na byo kwedro bakiora andamani kagitene kama andamano ibedro bikiumira ntereshonde kiama bakiona kure kunganira kwao mandamano madhiru chendu kembedhikana jenzi. What would you do to map out Nairobi well so that you do not have demonstrators come to the center of the city and cause the kind of mayhem? Some of our officers not wearing proper uniforms during demonstrations. I think that is an area that I'm going to address if approved and appointed the AG, because we know what is the regulation says, what is the conduct, how is the police supposed to conduct itself. We are very much aware of that. So once chair am approved, I'm going to deal with this issue. Kogarotoro mabitha ba polisi amwa kwagirithia monekano jondongisho karija ntheru ne Kenya ni ontu bomwe Kanja au girageta kuthithia. What will you do differently to ensure that the National Police Reservists are well equipped, are well enumerated? There are those uniforms, the blue uniform that is ordinarily worn by the general duty officers in the urban areas, the blue uniform. We are changing that one, and in fact, a lot of investment in that direction has been done, including public participation, and we have gotten what the officers and the public feels that this is the right one. So what is remaining is the rollout. What strategies are you going to put in place so that things like recruitment, it is not for the highest bidder? Yes, recruitment is an area. The last time we did the recruitment, I think the last pass out parade was done last year. So we are going to do another one very soon. Mkoja kwa akiamba kedro bakimona na abu kwedro kejo kyangoge bakedro bakiandika report na kumineta kire bunge nene are kedro ikererwa abunge betikaniria kwedro bemukorokia kana bemurega gokeja kwa bakedro bemurega rais Ruto akedro akirasimi gochoka mokune jawe kairi na gochwa mtonge kumorota kanyene gaka nke reporter Antoshoro TV kumaji karone bia bunge kingine ngine kine kimsho Nairobi Beta Boniface Mongera. Akari na itikia bandini kuma ngaredare wa ndini ya Kisima ni babwithitie maandamano mwanka mbunge ya Meru kureta irombara ko lelo kumantige wa ambapo miunda ya kanisa Nterewa karibabu wete wathanine bwanga bana Kawira nikwethirite kwina wa ambapo miunda ya Tunisa na raboritie mbunge ya Meru kubatethia kumania nontubo Kevin Kimathi ana tatonkoloki. Ntitekano shomba bo ithakabia mwingi muno bya kanisa ithina iditana mbere Bruna kurumira makanisa mwanya Ntere Shangarenda wa ndini ya Kisima shingone bunge kia Bure county neye ya Meru. Tumetoka kutoka huko Ngarendare tukiwa makanisa mbalimbali, kanisa la SDA Garendare, kanisa la PCA, kanisa la Independent, kanisa la ACK na Catholic, ambao tuko na shida ambayo tulikuwa tumekuja huku ya machamba zetu za makanisa, chamba ambazo tulipewa na wakati huo ilikuwa local government. Ora tuije burupo ega iwanja biu rabyane nkanero kinya woni ngwete kyari mwenta ndari munini mono 72 myaka ethatu ithiri nyuma aja itoneta mantu ja marito mono jara tutangana kuona gutumba gutuika batwe tukatonya gabiuru na bya murungu kuromba tukaromba kana thina na gutumba gutuika batwe tugakinyagia amwe tugakarajaka tukwingwa ara turi na twina haki ya kwithirwa tureo
na kumane na bua thinjiri na atongorero makanisa mwanya mwanya kuma ntirusha ngarenda arebe kinyetia mbungeni ya kaunti ya Meru na matheta yao bakimaneria buru thirikari ya kaunti ya Meru rungura ngavana Kawira Mwangaza niyo ntubakura maburu kubathiatira thina yekinya nyuma yo kurira kwa kaita buru abishine ikoni ithaka thirikari newe batiko ni otetho kinyano nu buru ni ontu thirikari ni ya Kiraitu na thirikari ni ya Munya batona thina ye ende thirikari ya Kawira buru yete ya kire kiribu no ntuba kwethirwa Madam Kawira ibo barakurukirie mantu jaja Iwanja na kinya thirikari ya Kiraitu iba na mantu jaja na batakurukirie thirikari ya Munya na mantu jaja na batakurukirie na no ntu Kawira ni rejere kurukia tuiromba batu itoewe uhuru bwa kuromba Murungu gute kanisa kinye mwete na minutes ciayo na gute mtoe wauge pati mbaya nataka tulio tutithomi tutikomera tukuthithia tuli antu bakuimenya kona ndito kwenda kuromba keja gutuika kwe mtu kubanga kwendia kiwanja gya kanisa ethro akimenyaga nje wake nje toburi no ntone uyu kure kuga ni mandiko ja kwario au itethina ya miundo ya kanisa buruku yukwa ni anto biumbe ni onto bataike karo kinyani ni bariri onto bu kinyantu kwemwe ndi bona buru miunda ekiyuku ontuku obeka yira thirikaro ye ya Gavana Kawira. Tumeishi na urafiki na hatujawahi kusubuana, lakini sasa imefika kiwango ya kwamba tutaanza kuibiwa mashamba yetu na county government. Wanaingia mpaka kama kwangu sasa kwa mlango ya kanisa hapo ni kiwanja ya mtu amepatiwa hapo. Hiyo ni kumaanisha hiyo ni kanisa naenda kubomoa tena. Nianze kujenga mara tena na makaratasi niko nayo. Documents zote niko nazo. Hakuna public participation inaendelea kwa hiyo area. So tunaomba hivi. Tafadhalini hata kama mtaiba wacheni kuiba mali ya kanisa. Thinera tuonete ngarentari ni aka ikwantu bachoka rugo ko baraba tethia mtu kuluka iwanja bya kanisa byambiriretie SDA kwina malaini hiyo yonthe utiantu inyamwe upate umbite kugitiro iwanja na mtu aria akachoka rugo ko akaitiro kiwanja kero kyawe kikansene oni personally indetire nda ewa kiwanja kansene independent na ndiko ewanda uoni kithiri kansene ke kinyante kwenda na karambu na ndite ngiri 12 kenda mpaka kiwanja so kiwanja kira ampere kiwanja 214A kiwanja 214A savia ura ire kuritana mapu ira thai ya kurukirwe yari kanisene ya independent na ndiko nuunda bera unte kwenda no tunte kwenda ndo kanisa oni ni ngode pastor imbetete kiwanja arala kwa revenue ya Meru County makutano betete kurira kiwanja gya kanisa na ndeta ngachokwa kumbe baada na mubango jwa kuja kwambira kugitanga iwanja kiwanja ura kiari mwambiro mapwire ryo netumirike na haki yetu ithikirwe na riube kaira mbunge ya kaunti ya Meru bathikira buruba witote kanisa kinyemwe nteresha ngarenda ryo adine ya kisime tina thina kinya anunu buru Weru TV kumaburi mbeta wa Kelvin Kimathi. Rais William Ruto urwarine kirekaro na matuki barabara nthigurune ya France no ntuba Olympics naraba eteye wa mwanya Ruto akiari uwete akayekana babara bene yewo bikenda ukiri bendera ya Kenya nyumene Rais Ruto na yanira chata no twike tauni ya Eldoret utwika muci munene na raka thete akari no ntuba ukiria muciyo. We gather here this morning. Rais William Ruto muthenya urwarine kitekaro na Kenya barabomba ni tebunene kiri michetho ya Olympics. Rais na akathitia matukiba no ntuba ukiri bendera ya Kenya nthigurune ya France. We gather here this morning in Eldoret, the city of champions as we call it, united in celebration of the heroes and heroines of the Paris 2024 Olympics as they return back home to Kenya, the veritable land of champions. When I commissioned this team a few weeks ago, Team Kenya, to go and represent our country at the Paris 2024 Summer Olympics, I reminded you that you were both our best and the world's finest athletes. Awite nchamba hii ikaewa bie wana njira mwanya ni thirikari ya Kenya. I celebrate all of you. We will make sure that we give you due recognition and the efforts you make, the sacrifices you make
we will, to the extent possible as government, try to recognize and reward those efforts that you're making. Na uriti ministry ya michetho utira nebo ukiriewa kenda ntubabo mbo bitethio turo nebo. I have given very clear instructions to the ministry on the kind of reward system, Waziri, on how, so that, more young people can understand that there is something in sports and the sports can be a career. And let me also say this, that we have a whole commercial business around these sports. Nyumene, Rais Ruto na ruririe rondoreti gutwika city ithano mugongoni wa Kenya na rakathite akaribantere uno ntuba ukirie muchiu. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii jameni niseme asante sana kwa kunikaribisha nyumbani. Si namna hiyo? Na leo mnajua tumekuja hapa kwa sherehe ya muhimu sana. Hii town yetu ambayo imekuwa hapo nyuma ilikuwa municipality, lakini leo imekuwa City of Eldoret. Na uritia kariba ya Eldoret ukadi muchiu kende utigenya nguni mikora na ukadiora kumbikana kenda bona matunda ya yuo. Hii city isifanyiwe fujo, isiletewe vita, mali isichomeke katika hii town. Watu wa Eldoret mnanipatia hakikisho kwamba hakuna mtu atachoma hii town yetu? Hebu nione wana wanasema ati mnanipatia hakikisho. Mimi nataka niwaambie, the spirit of destruction, the spirit of violence, we do not want that spirit in the Republic of Kenya. We are a democracy. We sort out our issues in a democratic, peaceful and stable manner. Ayuthi county ne Embu ni bawre ito kwambaria mantigi utiabwa kinende kendo chiokiria ndene yoturobo ayuthi ba nibatari ati utiabwa kinende ni bwantu bo baingi ba utumira kenda kurita thinene na njira mwanya ritamanakyo mushiri aina cionkuluki. Ayuthi ni mataritwe gukorwo magitumira taranda ciao gukorwo magicariria mieke ya mawira ithenya riria gweterera tu kwandikwa. Ino ni kuona ayuthi engi ni meci mithako ngurani kuina na maundu mengi maria mangiandika o ene. Ino ni kuringana na chief officer wa maundu ma ayuthi na mithako niwe Pithon Muchoki akiariria mbeo mbithi mwena wa Makema thiini wa kaunti ya Embu kuria ayuthi engi magumiritwe ni kwaga mawira wanathengia ukorwa engi ao ni athomu. Kwa hivyo nitaomba wasione kama lazima uandikwe kazi ili ufanye kazi. Unaweza kuwa ni mchezaji ama mwimbaji na utumie hiyo wakati wa kuandika nyimbo ama kucheza kukuza talanta yako, kwa sababu mambo ya madawa haitatupeleka mahali sisi kama vijana. Guko nake MC wa mwena uyu niwe Philip Zangi agitaraga ayuthi aya gutumira ugi wa kompyuta na thimu cia kiriu cia njara niguo kwiongerera mieke ya mawira. Tunateka advantage the ajira program ambayo ni ya serikali. Tunateka advantage pia ya zile kama Facebook through company ya Meta ambapo wamelaunch juzi ya kwamba Kenya will be one of the countries ambapo wanaruhusu kutumia Facebook page kujitafutia ajira na kupata pesa mfukoni, na hivyo imekuwa siku ya kufana yetu hapa. Na pia tumeweza kuhimiza vijana kuhusu utumiaji wa miadarati, kuhusu mambo ya defilement na rape na mambo kama yale ambayo ni maovu katika jamii. Nao ayuthi aya makivoyaga thirikari kumagwatirira riria marambiriria biashara ciao na njira ya kuregeria mawatho maria marivo niguo mavote kutherema. Jambo la kwanza ni lile la umaskini, ambapo unapata ya kuwa sisi kama wanarika tunapitia changamoto. Ile hali ya umaskini haituwezeshi ama haitupi fursa ya kuweza kujiendeleza kimaisha. Unapata sababu ya umaskini hatuwezi hata kuwa consider wakati watu wanapewa mambo kama ya business loans ya kujiendeleza. Unapata inakuwa changamoto kubwa kwamba wewe hauna any guarantee, hauna ama guarantee. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, Mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri.
auno tukinye muthii wa nteto chiwero nguchokiri nkathro ntubugutho watanirite na uni na nkatho chimwanya kire borabo onde bakinyanitie nteto chuti kuodorea mona mubango iwaro siasa monezo mathithio au kari Purity Richard na ngeto mutembea. Good night and God bless.